Say, I killed him. don't kill me. It's for chicken, yeah. In the chicken, flowers is Skeleton. flowers is solid. Stay Smell good. calm. Why are you my brother? Skeleton. What's a skeleton? Must trap. What's that? Baby cow. Baby cow. Yep. What's your armor? On your armor. Wow. Go out. On you. What's the house? Look at here. Where's the house? House. Ano what's the house? Okay. Anong what's the house, Bobo? Ang bobo ko. Lalim ha? Ha? Dito mga Bobo. Nothing. Oh yes. Where are you? Kaya pang-deletions. Oh, there you are. With the little pig. I'm gonna kill you, Mr. Pig. Mr. Pig. No, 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 Mr. Pig. Oh, I'm gonna eat your buns. Oh, it's so gross. You're gonna poison me. Oh, Mr. I'm gonna jogging. Jogging. Yes. Gonna kill this Mr. Chicken. Mr. Chicken. Boom, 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 boom. Bum, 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 bum. Boom, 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 boom. At chicken isa. Kill them, bawal. Kill. Boom, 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 boom. Yeah. Spaghetti corn. Boom, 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 boom. What? Tan, mawawala ako. Sing. Don. Sing. What? Wala ka na. Hanapin mo ako. Ayo. Mr. Ethan. Hanapin mo ko, Tan. Mr. Ethan. Kita na. Sing. Taya. Taya. Ouch. Taya. Chicken lang hawak ko. Oh. Sorry. Taya. Tag your it. Boom. Boom. Ako rin, Max. No, espada sa akin. Pshing. Sandrin. Bushing. Boom. Paradon. No. Stop. Biglang kain mo na ako. Yeah! Natanggal. Nasalit. Bakit? Nandito yung gamit mo tayo. Mawawala ito. Kunin mo muna. Huwag ka na kasi mang patay. Saan? Dito. Sa pangalan ko. Dami. Huwag ka na kasi mamamatay.
Huwag ka na magpapama. Ay, huwag mo na kasi ako papatayin tan. Sino? Papatayin ulit kita. Ayun po. Ito po. Helmet mo. Chicken. Helmet mo. Magbubuhay muna ako. Ito tan ah. Buhay oh. Ito. Pag ininom mo yan, mabubuhay ka. Anong kulay? Pink. Meron ka niyan. Ito? Kuya? Dalawa? Oh. Basta dalawa. Gutom na ako. Huwag ka agad inumin. Bala ka, masayang yan. Ay. One last time, I need to be in love with you. Tag, you're it. Taya ka. Ah! Oh my goodness. Oh! Taya ka tan. Kailangan ko na uminom nito. Don. 2 pesos lang. At chicken isa. Taya ka tan. Oh, gigutom na ako. Taya ka tan. Invisible ako. Lulumoy ko. Yun kay. Ito ko. Yung taya ka. Taya ka tan. Tingin ko. 2 pesos lang. Taya ka tan. Invisible daw. Wait lang. Huwag spada. Wait lang. Magana pa. 2 pesos lang. At chicken isa. Extra. Taya ka naman. Saan na lang? Suntukan tayo. Suntukan Ouch. tayo. Boom. Bug. Boom. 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 Sabay tayo. Boom. Boom. Much better than you in Rin. fist to fist. Yeah. Lumilipad si you're flying. Why? Oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes. Ouch. Yes. Yes, baby. Yes, baby. I'll go on. I'm Yes. running. Ano? I'm gonna kill you. With punch. I'm gonna sleep. Tara tan, laban tayo ng mga zombie. Hey, Sige, ging. Tara. saan ka na? Ito ako sa bahay. Sa labas. Saan mo ito? Yung may ilaw. Tara, lalaban tayo sa zombie. Hindi. Pag marami zombie, uwi tayo. Hindi. Kaya natin yan. Kaya, axe tayo, axe. Kaya, espada sa akin. Sige, axe. Okay ba? Zombie time. Kain muna ako. Zombie, where are you? Kain muna. Yep. I don't see zombie. Zombie. Yep. Axe. Pretty much. Bare. Oh, yeah, Enderman. Enderman. Uy, meron sa sabog! Ethan. Creeper! Oh, no. Go to the house. Go to the house. Move. Creeper! In the house. In the house. The door. Shut the door, man. Delay. Creeper. Come on. Bala dyan. Dito sa bahay, tapos sasabog yan. Sasabog yan sa bahay natin. Creeper. Huwag kumikidlat na tan. Pintan creeper oh. Bala ka dyan. Yun yung creeper oh. Up. Nasa tubig. Pati may skeleton. Skeleton. There's a skeleton, the creeper. I hate creeper.
Creeper, see you! Run! Makita ka ng creeper. Ayan ka ng creeper. Sa salamin na yun. Saan? Tama, creeper. Ano mo? Ay, huwag tayo matulog. Daw mo lang espada mo. Ay, saan pala axe? Kung marami na zombie kalaban. Tignan mo yung mukha ko tan. Stiga. Ikaw naman, tulog ka. Ano mo ginagawa ko? Tanto mo. Kinis kita. Nanayat ang creeper. Tulog na tayo, Tan. Bukas na natin sila kalapanin. Kung hindi, papatayin ko to. Hindi mo. Ako na. Magdali, malulubot na yung tablet ko. 25. Ay, tulog. Kalapanin ko na sila. Huli. Creeper! Thank you! Skeleton yan. Skeleton. Papanahin ko yung creeper. Gagi. Okay ka lang? Mayas. Lakas. Creeper so good. Kunin ko yung mga ano. Okay. Spider. Come on, spider. Spider-Man. Wait, Tan. Magano ka, gumanto ka para hindi ka makita ng spider. Ito. Ayun ang spider. Tingnan mo, Tan, hindi ako nakikita, Tan. Tan, hindi ako nakikita. Bato ko yan. Nakikita ko. Saan? Kita mo? Ayun ko. Tara, balik na tayo sa bahay. Saan ang maganda, Tan? Tan. Laki ko. Kikis ko yung sarili ko, Tan. Tignan mo. Tan. Kikis niya ako, Tan. Ma, kikis ka niya. What's up? Dito ka kasi sa bahay. Sa bahay ka kasi. Ganun, no? Dito ka. Yes.
Ano ba yan? Tayo. Ayaw na muna.